Afrika'da yapılan bir Formula 1 etabının bitiminde İngiliz, Fransız ve Alman pilotlar otelin barında viskilerini yudumlarken içeriye afetki devran bir hatun girmiş. Pilotlar da büyülenmiş gibi kızın peşinden aynen oturduğu masaya doğru seyirtmişler. Kız cebinden çıkardığı sigara paketinden bir sigara alıp dudaklarına götürdüğü sırada kendisine uzanan ve elinde çakmak olan 3 eli görünce, gözlerinde şehvetli bir ışıkla, "Ne istediğinizi biliyorum," demiş adamlara, "ama prensiplerim gereği prezervatifsiz asla olmaz." Bunu duyar duymaz pilotlar yakınlarda ilk buldukları eczaneden içeri dalmışlar ve kasada duran zenciye dertlerini anlatmaya uğraşmışlar ancak adam söylediklerinin tek kelimesini bile anlamıyormuş. En nihayetinde İngiliz pantolonu indirip aleti tezgaha koymuş, yanına da para koymuş. Bunu gören Fransız da aleti çıkarıp tezgaha koymuş, yanına da para koymuş. Alman da aynısını yapmış. Bunun üzerine zenci eczacı da aleti çıkarıp tezgahın üstüne koymuş ve paraları toplamış.